والسلام على رسول الله. Короче, мы сейчас ничего понимать не будем. Просто видео. ЛадугӀа, ладугӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт Аллахах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, и мархий бутт кхаьбначунна, цунна дӀа мел дахана къиношна гечдийр ма ду аьлла. Кхетарехь, массарна девзаш ду и хьадис, дукхаза хезна а ду, дуьххьара хезаш а дац. Амма цунах кхета ма-деззара кхеташ дуй аьлча, тӀаккха кхин хаттар хуьлу. Цу хьадисаца Ӏамал еш, я цо бохург кхочушдеш, цу хьадис юкъахь дакъа долуш ву-кх со ала йиш йолуш мила ву бохуш дерг керла хаттар ду. Мархий бутт Аллахах тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш мархий бутт кхаьбначунна дӀа мел дахана долчу къиношна гечдийр ма ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархий бутт кхобуш вуй хьо аьлла хаттар дича, кху чохь муьлххачуьнга, кху арахьа дуккха карор бу вайна, я бусулба нахана юкъахь дукхахберш эр ду вай. Хир бу, со ву мархий бутт кхобуш аьлла, дала жоп долуш. Амма кху хьадис юкъахь дакъа долуш вуй хьо аьлла хаттар хӀоттадахь, цуьнан жоп дала кӀезиг хир ву. Шена хетарца дуьстича-м ала там бу, амма динаца дуьстича, цу хьадис юкъа вогӀуш верг мила ву, иза кхин хӀума ду. Иза чӀогӀа тидаме эца дезаш дерг а ду. И марха кхабар цу мархан Ӏалашо яц, дийно сарралц, вай дуккхаза ма-дийццара, хьо меца Ӏар я хьагох Ӏар. И яц и марха кхабаран Ӏалашо. Ас кепара кхаьбна долу марха кхидолу хьайн лардан дезарг лардеш воцуш, кхидолу хьайн дита дезарг дуьсташ воцуш, ахь кхаьбна долу, цу кепара кхаьбна долу марха, иза Аллахьан оьшуш дац. Иза Аллахьан оьшуш дац, иза ас ца боху, пайхамар боху иза. «وليس لله حاجة». Аллахьан оьшуш дац хьуна цу тайпа долу марха. Цу тайпа ахь кхаьбна долу марха Аллахьан оьшуш дац хьуна, «أن يدع طعامه وشرابه», цо юург-мерг цо Ӏадитинера аьлла, Аллахьан иза оьшуш дац хьуна боху. И марха тӀаккха Аллахьан хьоьгара оьшуш долу марха, «لعلكم تتقون», Делах кхерар шу совдалийтархьама, ийман шу лакхадалийтархьама, шаран шуна цунах зарядка хилийтархьама, юха шо мархий бутт тӀекхаччалца, шу цхьанна кепехь латтар долуш, цхьанна кога тӀехь лаьттар долуш. И марха ду Аллахьан вайгара оьшуш дерг. Цо вайгара лохуш дерг а. Ткъа и марха кхаьбнарг ца хуьлу хьо дийно сарралц меца Ӏийнера, хьагох Ӏийнера аьлла. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу, цу хьадисехь билгалдоккхуш долу, хьан дӀа мел дахана къинош гечдеш, цу кепара марха кхаьбнарг хилла, хьо муха хир ву, Къуръанан бутт болу и мархий баттахь цхьа оза даьккхина Къуръан чекхдоккхуш хьо ца хилча? Хьо муха хир ву, цу хьадисан юкъавоьдуш, я цу кепара и марха кхаьбнарг, цу кху мархий бетта са, кху мархий бетта са дуй, и са ду, хӀара терахьа буьйса денъяра. Мичахь ву хьо цу юкъахь тӀаккха? ХӀора мушина хӀотто дезаш долу хаттар ду иза. Мичахь ву хьо буьйса денъечехьа, мичахь ву хьо терахьехьа? Ур-аттал терахьехь мичахь бу дукхах болу нах? Гуттар кхераме дерг хӀун ду хаьий шуна? Аллахь Къуръан чохьа дуьйцуш долу. Нах ша и хила беза кепара ца хуьлуш болу нах, и кхин хир боцуш болу нах буй, уьш ша кхечаьрца царна хуьйцур бу бохуш Аллахь Къуръан чохь дуьйцуш дерг а, хӀинца кху маьждиг чохь вайна тӀехӀоьттинарг цунах тера хьал ду-кх. Цунах тера хьал ду-кх. Кхузахь вай бехаш болу беккъа вайнах хьалаьцча, кхидӀа кхечу къаьмнаш, ши бусулбанаш буьйцур бац вай. Беккъа вайнах хьалаьцча, кху гонахьа хӀокху цхьана гӀалахь бехаш болу, я кху уллехьо бехаш берш вай хьалаьцча, ХӀо маьждиг чу тардала дезаш дацара вай. ХӀо маьждиг чу тардала дезаш дацара вай. ХӀара маьждиг вайн тоа дезаш дацара. Амма хӀинца хилларг хӀун ду? Тидам бан, цу аятаца Аллах Къуръан чохь дуьйцуш долу и адам ша кхечаьрца, шуна волий болчаьрца ша хуьйцур ду бохуш дерг дуй, цуьнан цхьа ишар ю, хӀокху чохь хӀинца кху шарахь хӀоьттинарг. И хӀун ишар ю аьлча, ах герга маьждига зударш хьадаьккхина вайгара. И меттига хӀокху чу бахка безаш болу, хӀокху чу кхин кхузий бахка бан бац аьлла, меттиг ма яц хӀокху чохь болчара дӀалаьцнарг. ХӀара дин меттиг дӀалаца безаш болу божарий бара, иш бохуш бац, церан меттига зударш хьалаьцна. ХӀокхахь кхин украинцаш, иман диллина, уьш баьхкина вайна. ХӀокхара а цхьана кхечеран меттиг ю дӀалаьцнарг. ХӀорш бусулба бацара. Кеста иман диллина, хьан маьждиге а баьхкина, хьан меттиг дӀалаьцна. Уьш ша-ша хуьлуш хӀуманаш дац. Иза Дала адам иштта хуьйцуш ду. ХӀорш хир болуш бац, хӀорш кхин пайденна нах бац олий, Дала и хьалхара беша кхечаьрца хуьйцу, церан меттана кхин нах дӀахӀиттабо. Хьо маьждиге ца веанера аьлла, хьо терахьа вацара аьлла, хьо буьйса денъеш вацара аьлла, хьо Къуръан доьшуш вацара аьлла, я хьо мархи баттахь хьакъ дӀалуш вацара аьлла, Дела цхьа а хӀума дац галдолуш. Я бусулба дина а дац цхьа а хӀума галдолуш. Галдолуш дерг хьан хьай ду. Хьайн меттиг бу ахьа дӀалуш берг, оцу меттигах хьо валахьа, кхин хьуна и меттиг юхабоьрзур бу ала хала а долуш. И меттиг хьуна юхабоьрзур бу ала хала а долуш. Иза чӀогӀа кхераме хӀума ду. Хьоьгара меттига Дала хьо хийцар кхечуьнца. Иза хийла дика нах, асхьабаш, пайхамар асхьабаш, Ӏелам нах, хийла кхоьруш цара доӀа деш хилла долу хӀума а ду иза. Я АллахӀ, тхо кхечаьрца хийца ма хийцалахь тхо бохуш. Я АллахӀ, кхечаьрца хийца ма хийцалахь тхо, тхо и ахь хийцур доцуш, и хьан дин дӀакхоьхьур долу хьакъ деш делахь тхо бохуш. Делан некъ бевзаш болу нах чӀогӀа кхоьруш долу хӀума ду иза даиманна. Хийцар иза чӀогӀа кхераме хӀума ду. Иза чӀогӀа вон тӀаьхье ю. Хьо хийцинчул тӀаьхьа и меттиг хьуна юха кхочур ю ала, иза ца хаьа, Дала хьох цхьана къинхетам бина, цхьа наггахь нислуш долу хьал дацахьа, вуьшта хьуна и меттиг юха кхочуш яц. А хӀинца хӀокху чохь хӀоьттина долу сурт а, вай далийна долу шиъ масал царний хийцар ду шуна гуш дерг. Хийцар ду цхьана наха царний хийцина. И меттига, зударш дӀалаьцна меттиг, ах герга маьждига, божарийн меттиг яра иза хила езаш верг. Цигахь уьш хиллехьарий, и божарий хиллехьара цигахьа, царна кхузахь меттиг бац, шайна цхьа меттиг ца кечъяхь аьлла, и меттиг царна кечо йиш яцара. Амма и божарий боцун дела, царна меттиг кечйина, хӀинца уьш бахка лаахь, царна яц кхузахь меттиг. ХӀинца божарий бахка лаахь, царна кхузахь меттиг яц. Царна лаахь яц кхузахь хӀинца меттиг. ХӀинца уьш иман чу баьхкина, хӀинца тхуна лаар терахье дахка, я буьйса денъя а бахахь, царна меттиг бац кхузахь. Цхьана кхечахьана хьовсур бу уьш. Шайна луъучу кхечахьана хьовсур бу, меттиг яц. ХӀун ду хилларг? Ша-ша хилла дац, Дала хуьйцуш ду. Шу хуьлуш дацахь, божарий хуьлуш бацахь, зударий хир бу меттиге аьлла, божарий меттиг зударшна дӀабелла АллахӀа. И ду хилларг. Цундела и марха, и хийцар, и гуттар а кхераме дерг ду, и мархан хьакъ, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу, и мархан хьакъ, и мархий беттан хьакъ дӀалуш мила ву, и дӀа мел дахана долу къиношна гечдийр ду бохуш долу марха кхобуш верг хьо вуй, хӀораммо а шена хӀотто дезаш долу хаттар. Вай ма-аллара, кху мархий бетта, цу Къуръан бутт болу мархий бутт, и Къуръан доьшуш а, цкъа даьккхина и чекхдаккхуш а хьо ца хилча, и цу мархий бетта са долу, цу мархий бетта са долу терахь дар, буьйса денъяр, цигахь а хьо ца хилча, мичахь бу вай баккхийнаш, мичахь бу вай кегийрхой, мичахь бу? Ловзаргахь хьан-хуьлу кегийчарел хьалха баккхийнаш, царна хьалха лелаш кегийнаш. А хӀинца баккхий берш, хӀара вай цхьа масех вай, даиман вай кхузахь хуьлуш берш бен бац, кегий берш а иштта. Амма шарахь цкъа бен богӀуш боцуш болу мархий бутт, а цхьана баттана мукъа ца висло, а цхьана баттана хан ца карайо, карайо, лиъчахьана карайо иза. Амма хьо хьан къиношо дӀалаьцна. Сан болх хи, суна аьтту баций, сан гӀуллакх ца хуьлий, и хьан болх массерий бу. Хьан балхах тамаш бан цхьа а цецвала хӀума дац. Массо а ву болх беш. Болх беш мила вац хӀокху чу хьажахь, муьлххачу хатта хьайна луучуьнга. Мила вац балхахь? Ша верг а ву балхахь. Ша верг а ву доьзал болуш, хьан доьзал хиларх хьо цхьа цецвала хӀума дац. Пайхамарийн исс бара доьзал. Хьан маса бу цхьа доьзал, ши доьзал болуш? Цхьаъ ву вай чохь. Цхьаъ вац, цхьана оьхьаза ала йиш яра вай. Ши доьзал болуш цхьа хир вац аьлла. Биъ доьзал болуш цхьаъ ву вай. Кхин цхьа вуй ши доьзал болуш а? Цхьа доьзал болуш ву верриге. А пайхамар исс доьзал бара. Исс доьзал болушшехьа, иза иӀтикафана ларавора, иза буьйса ца хиллалц Далла хьалха латта ларавора, дийнахь марха кхаба ларавора, юха цу дийнахьа Къуръанаца ларавора, а дерригенца ларавора. Лараво. И пайхамар вара аьлла дацара иза. И пайхамар вара аьлла дацара, хьо санна адам дара иза. Вай муьлхха дерг санна адам дара иза, яа юуш, маца луш, доьзал кхаба безаш, чохь а, тӀаккха доьзало хьа а йоьхуш, тхуна ца тоьа, тхуна кхин а еза олуш, хьоьга ма-аллара, и иштта пайхамар вара иза, адам дара иза вай санна. И пайхамар воцург цуьнан асхьабаш а бара иштта. Иштта шайн доьзал болуш, шайн балха некъ болуш, шайн гӀуллакх долуш, бахар бахкар долуш. Амма кху меттигашка уьш кӀел ца бисара, уьш тӀаьхьа ца бисара. ХӀунда уьш кхеташ бара, бакъдолу дахар, иза эхарт дахар дуй. ХӀара дуьнен дахар, и дац бакъдолу дахар. Эхарт дахар, и ду бакъдолуш долу дахар. Хьо гуттаренна ваха дезаш долу дахар, эхарт дахар ду. ТӀаккха ойла е, мархи баттахь дийнна шар чохь цкъа богӀуш болу мархи бутт, кхин хьо цу батте кхочур вац хьуна аьлла, хьан бала тешам болуш болу и мархи бутт, цу мархи баттахь и цхьа бутт а хьоьга Далла дӀабала луш боцуш, я хьайна эхартан меттиг хьоьга кечба, хьоьга хӀума лелалуш доцуш, хӀокху цхьана баттахь мукъана а, хьо ялсаманехь муха кхача воллу хьо? Цигахь хӀун меттиг кечбан воллу хьо хьайна? Цигахь хӀун меттиг хьайна хир бу моьттуш ву хьо? Далла хьалха хӀоьттича, хӀун ала воллу хьо? ХӀун ала воллу хьо Далла хьалха хӀоьттича? Сан болх бара, сан некъ бара, сан ваха везаш, сан гӀуллакхаш, сан ларам ца вира, суна чӀогӀа лаам лаира. Мунепакъ къамел ма де эр ду хьоьга, чӀогӀа лаам лиира. Лууш верг хьан вогӀу. Ца лууш волчун бахьанаш карадо, и бехказлонаш карайо. АллахӀа Къуръан чохь дукха юьйцу хьуна бехказлонаш. Вай доьшуш ду Къуръан. Цу Къуръан чохь вайн дукха дуьхьал кхетар ю хьуна и бехказлонаш. И мунепакъ нехан бехказлонаш ю уьш ерриге. Суна чӀогӀа лаара сан гӀуллакх ца хилира. Со чӀогӀа хьаьжира сан йиш ца хилира. Суна чӀогӀа, иштта дерриге пайхамар замангахь хилла болу мунепакъ нехан къамел дешахь. Къуръано уьш муха буьйцу а хьажа хьо. Лиъча деш ду. Лиъча деш ду. Буса ца хиллалц, буьйса денъеш берш. ХӀо метта чохь берш а бу и балхахь. Ӏуьйранна юханехь балха а боьлхуш. Амма уьш а дерриге бахьанаш ду. Цундела и мархи бетта хьакъ, цу мархи бетта хьакъ дӀадала, цу эхартан хьайн бакъдолчу дахаран меттиг бу хӀора мушена кечбан безаш. Ай маца кечбийр бу ахь иза? Кегийчаран баккхий хилчахьана бохур дара, а мичахь бу вай баккхий берш а? Мичахь бу цу кегийчарна масал гайта дезаш болу вай баккхий берш а? И баккхий берш бац. И баккхий берш бац. А лоьху ахь дуьне, болх, некъ, гӀуллакхаш дерриге ду хьан. Далла дуьхьал ма кхета хьо тӀаккха. Далла дуьхьал кхетча, цигахь чекх муха волу хьо? Цигахь чекх муха волу хьо? Дин шарахь баийтина болуш цхьа мархи баттахь а вацара хьо шена дуьхьал, я ялсамане хьайна меттиг кечбеш, Дала хьайга аьлча, муьлха бехказлонца кӀелхьарвала гӀерта хьо? Муьлха болх бийца волу хьо, муьлха гӀуллакх дийца волу хьо, муьлха хьайн йиш ца хилар дийца волу хьо, хӀун дийца волу хьо? Вер вац хьуна цунах чекх. Вер вац хьуна цунах чекх, и бехказлонаш цунах чекх волуш хилча, хӀора мунепакъ а иштта чекх вер вара хьуна. Цундела хӀара мархи бутт, и дӀа мел дахана долу къиношна гечдийр ду бохуш долу хьадисан тӀетевжина, я цу хьадисе сатуьйсуш, ахь мархи бутт кхаьбнарг хила гӀерташ хьо лаххара барамма, цу хьадис юкъа водахь, ца водахь, мархи бутт кхаьбнарг хьо хила гӀерташ валахьа, и хьо дийно сарралц меттасе хьагӀ Ӏаш кхобуш болу мархи бутт буй, и мархи бутт бац хьуна бусулба дино хьуна тӀебиллина болу мархи бутт. И цу тайпа кхаьбна болу мархи бутт пайхамар къеггина хьан боху. Хьажахь, ас хьадисаш, аяташ дийцинарг, цунах хьакхеташ дерг и ду аьлла, вай дуьйцуш хилча ма, хьо иштта кхета хир ву, со вуьшта кхета цунах, эр дара муьлххачо а. Амма хӀоккхахьа цхьанний и баха йиш йолчу пайхамар ша хьан бохуш ду: «وليس لله حاجة», АллахӀан оьшуш дац хьуна, «أن يدع طعامه وشرابه». Ахьа юург, мерг Ӏаддитар АллахӀан оьшуш дац хьуна иза. Иштта кхаьбна долу марха АллахӀан оьшуш дац хьуна. «من لم يدع قول الزور والعمل به», хьадис юьхьехь. Боьха дерг, вон дерг леладар Ӏаддитина воцуш марха кхаьбнарг вуй, цуьнан марха АллахӀан оьшуш дац хьуна. Хьайн ма луъу юург, мерг ахь Ӏад ма йита, оьшуш дац хьуна АллахӀан. МаьӀна хӀун ду тӀаккха цуьнан? Вукху аятаца вай хотта а хӀоттийташ, «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьруш хилийтархьама, шу ийман лакхадалийтархьама биллина бу шуна и мархи бутт тӀе бохуш дерг АллахӀа, хӀара шиъ цхьаьна вай хӀоттийча, хӀара аят, хьадиси маьӀна хӀун ду? Цу мархи баттахь хьо, и мархи бутт ахьа, и Дала бохург лардеш, и ийман совдаккха, Ӏамалехь сов волуш хила безаш бу-кх хьан. Масане бу вайн юкъахь, масане бу вай къам а хьалаьцча, вай нах а хьалаьцча, вайн юкъахьа буьйса денъяр бохуш долу Ӏибадат шен дахарехь дина а боцуш. Буьйса денъяр бохуш долу Ӏибадат дуй шен дахарехь и цкъа дина а доцуш, Далла дуьхьал боьлхуш а, и Далла дуьхьал кхидӀа баха новкъахь берш а мел бу вайн юкъахь. Цкъа мукъана а АллахӀа оццул тӀейиллина йолчу Ӏамалшах, я АллахӀа динехь йолуш йолчу цу Ӏамалшах, и цхьа Ӏамал я цкъа мукъана шен дахарехь, и цкъа мукъана и Ӏамал ца еш, я ца хьош берш масане бу вайна юкъахь. Ткъа мархий баттахь ахь и ца дина долу маца дийр ду? ТӀаккха кхин хаза дерг, кхин тамашийна дерг а, и мархий бутт вайна гуш ма-хиллара Ӏаненга хьалабоьдуш бу. И Ӏаненга хьаламоьлла боьду, и буьйса денъяр бохуш долу Ӏибадат дуй, иза хьуна гуттар а хала хир ду. ХӀунда аьлча буьйса еха хир ю. Буьйса еха мел хуьлу а хьан шортта Ӏан веза и денъян. А буьйса йоцу йолчу хенахь ахь и денйича, доггахь буьйса еха йолчу хенахь и денйинарг, хӀинца и йоцу йолчу хенахь денйинарг а, цаьршинна хенаш, цаьршимма дина долу Ӏибадаташ бес-бесара хиларна, дукхий, кӀезгий хиларна башхалла-м хир ю цигахь, амма буьйса денъяр бохуш долу Ӏибадат дуй, иза динарг ву хьо. Доггахь 10 сахьтехь буьйса денйинаргий, хӀинца 5-6 сахьтехь буьйса денйинаргий цхьатерра ву-кх шу шиъ. Буьйса денъяр бохуш долу Ӏибадат динарг ву-кх хьо. Дала аьтто бина хьуна. Дала аьтто бина хьуна, и аьтто ахь схьаоьцу я ца оьцу. Ца эцахь, хьо кхечуьнца цхьаьна хуьйцу хьуна. Хуьйцур вац аьлла хетахь, дӀахьажа ас тӀехьа тоьхна йолчу хӀуманга. Хийцина хьуна хӀинца. Ах маьждиг герга хьадоккхуш ду хьуна, цара шаьш сов мел болу хӀумаш хьалха а узуш, дерриг маьждиг хьадаккха сахьт дац шуна. АллахӀа хийца ца хуьйцуш нисдинчарах дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.